Tuh, Dede emang punya bulung tuh. Main burung air nggak boleh. Ini dalle dede, Ih, tiada gak ada dede. takutnya tuh. Ya, tiada amat dede Ih, nggak lemen dulu, udah dede beli tuh. Apa satu? ih, gak ada takutnya. Ih, Burung sisar mau diomelin bang, boleh bang. Dek, Ya, dikucel-kucel neng. mati deh tuh burung. Mati terus, tangan doang. Ya, Balan aja cuma 5 menit. dibocok-bocok. Ya, apalagi burung ah. Ya, burung gua dah. Ya, segitu-segitunya. Ya, sampai lemes sih burungnya. Ya, Dek. Ih, iyo, iyo. Kabur deh ya burungnya Dia deh. juga manusia hidup dede, makhluk hidup deh.